لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀадахача хьалхарча дарсагахьа белгалдаьккхадар вай хий масса тайпара хул а, шариӀато ламаз эца пурам денна хий малагӀдар да, цӀена хий малагӀдар да, бӀеха хий малагӀдар да. ТӀаккха ер, иншааллахӀ, шоллагӀа дарс да вай жайнах. Тахан белгалдергда вай цӀенлуш дола дакъа малагӀдар да, нажас дола дакъа малагӀдар да. فصل, йоах Аби ШужаӀа. وجلود الميتة تطهر بالدباغ. Къаенна хӀама бӀеха ма йий, нажас ма йий. ТӀаккха къаенна хӀама дар хьаяьккха цӀока а нажас я, бӀеха я из, нажас доакъашта юкъера дакъа да из. Амма бакъда цӀенлу из, Ӏа сулу ма динге. Сулу дар яхачох ловш дар да, цӀока цох хьаяр яхилга да из, цӀока цох хьаяр да из. ТӀаккха цун далил да, хӀанз сулу дича из цӀока цӀенлуш хилара далил да, хӀана аьлча хӀара хӀаман бух ма безий вайна. Цудухьа имам ШафиӀий мазхӀаб, рахьимахӀуллахӀ, цхьа дош а, цхьа моттиг а яц, Даьла Элчан къамаьл, Даьла къамаьл, асхьабий барт тайна болаш бола оагӀув, цар яхаш дола маӀан чудаха дакъа, цу дакъа кӀал этта доацаш, далил доацаш оал вай цох. Къуръани, суннати, ижмаӀи, къияси биъ бух ба уж. Ахьлу сунна вал жамаӀат мел болча наьха барт тайнаб, уж диъ хӀама вай шариӀат хьаийдеш бола бух хилара. Укхун бух Даьла Элчан къамаьл ба. Хьадис: ما رواه البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنه. Ибн Ӏаббас оал-кх вай цох, ӀабдуллахӀ бин Ӏаббас яхаш. Пайхамара безагӀа болча асхьабех саг ва, Ӏаббас пайхамара даь-воша ва, ӀабдуллахӀ бин Ӏаббас даь-веший воӀ ва. Элчан асхьабашта юкъера, моллашта юкъера молла ва, хьабрул умма оал вай цох. Цо дийца къамаьл да из, къамаьл хьабелгалдаьр имам Бухари, Муслима. Цо йоах: وجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم شاة ميتة أعطيتها مولاة لميمونة من الصدقة. Пайхамара цхьа къебенна юстара кхесса уллаш устагӀа бӀаргабайра. Пайхамара сесаг я-кх Маймунат, цо мукъайийтта лай яр, цу лаьна заката хьабенна устагӀашта юкъера устагӀа бар из. ДӀакхесса улл из тӀаккха. فقال, пайхамара аьлар тӀаккха, فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: هلا انتفعتم بجلدها؟ Цун тӀера цӀока хьа а яьккха, да, дулх-м даа мегаш дац, бӀеха ба, нажас ба. Но цӀока хьа а яьккха, цӀоках цхьа пайда хӀана ийца бац оаш, зе хӀана доаду оаш хӀама, исраф хӀана ду оаш хӀама, йоах цо. قالوا إنها ميتة, къена хӀама ма йий из, я РасулаллахӀ, Къуръан чу Дала тхона Ӏобелгалдаьча аято, аз къеденна хӀама хьарам даьд шоана ма йоахарий. Къе хӀама хьарам хинначул тӀехьагӀа хӀама хьарам дара оагӀонашта юкъера оагӀув фу я, нажас хилара бахьанашта юкъера цхьа бахьан ма дий цун да. ТӀаккха бӀеха деций из, нажас деций из, йоах цар. ТӀаккха قال, пайхамара аьлар: إنما حرم أكلها. Къеенча хӀамах хьарам дар-м из даар да, даа йиш яц, из да хьарам. Но цӀока хьа а яьккха, сулу ма де йоах цар Дала. Яъни ер хьадис бух ба хьа, тхьовра къеяр хӀама хьарам я хьона яхаш дола аята цӀока чуйоагӀаш ца хилар, из цӀока хьаараяьккха цох сулу де йиш хилар бохамашта юкъера бух ба из. ТӀаккха моллагӀа йолаш йола цӀока цӀенлу вай, إلا جلد الكلب والخنزير, жӀале е хьакхе цӀока мел йоацар. Ӏа сулу даь дале а, сулу даь деце а, Ӏа цох коша хьаяь яле а, яь еце а, хьакхе, жӀале цӀока нажас я, хӀана аьлча шога нажасаш да уж. وما تولد منهما أو من أحدهما, цу жӀалена хьакха юкъе, масала, хьа хуле. Масала, хьакхе кхы а хьайба доахан дале, царна юкъера, жӀале кхы а хьайба царна юкъера. Масала, берза тӀара хьаяьккха цӀока Ӏа сулуш цӀенлургья. Амма бакъда берзаи жӀалена юкъе хьахинна йолаш йола цхьа кӀас, цун цӀока цӀенлургьяц тӀаккха. ЖӀале оагӀув котйоах вай массайолча оагӀора, хьакха оагӀув котйоах вай. Царех дийна долча хана нажас да, цар оагӀонаш уж дайначул тӀехьагӀа нажас да, цӀенлац уж. ТӀаккха: وعظم الميتة وشعرها نجس إلا الآدمي. Къеенча хӀаман цӀоки, тӀехки, къеенча хӀаман чои нажас ба. Саг мел воацачун, саг венначул тӀехьагӀа нажас вац, бӀеха вац, цӀена ва. ХӀана аьлча нажас хилара далил да вай Къуръан аят: حرمت عليكم الميتة, йоах Дала, къена хӀама аз хьарам яьй шоана. Хьарам яр бахьан фуд? Нажас йоландаь, бӀеха йоландаь яхаш дола маӀанашта юкъера маӀан чухьо. А саг ара хӀана ваьккхав вай? ХӀана аьлча майтат ма оаларий вай, къена хӀама оалар вай. Хьанех? Бусалба саго урс хьакха, ши къамарг хьахоадаяь мел йоацача хӀамах. Урс фу яр вай? МӀара йоацаш, тӀехк йоацаш йола моллагӀа ира хӀама. ТӀехках хилча пайда бац хьаяь хӀама. Да, хӀаман мӀарах хилча пайда, мӀара яхача лоаш дар фуд, да, хьайбах, кхыча хӀамах, оалхазарах хьаяьккха, оакхах хьаяьккха, из мӀара йий, вот, из мӀара хьакхача пайда бац. Ӏалаш Элчано ма де аьнна. Амма моллагӀа кхы а ира хӀама хьакха, кхалсаг яле, маӀасаг вале, дикасаг вале, мусаг вале, бисмилла аьнна дале, аьнна деце а, къулбехьа дерзадаь дале, дерзадаь деце а, са доакъаш хӀама дуаш йола ши къамарг хьахоадаьчул тӀехьагӀа имам ШафиӀийчун мазхӀабо из къаьна хӀама яц, бусалба саго урс хьакха хӀама да йоах. Из мел яьча хӀамах къаьна хӀама оал, амма бакъда саг чуводаргвоацача. Цудухьа саг нажас тахлар Дала хьайоах: «ولقد كرمنا بني آدم». Адам тӀехьенах бола нах-м Аз къаьстта лерхӀам баьб, цӀенбу уж. Кераста саг тӀехьа. Кераста нах бӀеха ма йоахий, Ӏакъидат бӀеха да цар, дегамаш бӀеха да цар, йоах Дала. ЦӀока бӀеха да цар, йоах Дала. Цудухьа кераста сага Ӏа кулг лаьча тӀа долаш, нажас хилац цхьа кулг, масала. Дийна вале, венна вале. Из оагӀув я из. ТӀаккха белгалду укхо бусалба сага леладе хьарам хинна долаш дола дакъа. Цо йоах цу фаслун: «ولا يجوز استعمال أواني الذهب والفضة، ويجوز استعمال غيرهما من الأواني». ДошагӀеи дотагӀеи хьаяь йолча пхьех бусалба сага лелар хьарам да хьона, йоах. Пхьех яхача лоаш дар фуд? ХӀанз лоацца аьлча, кечал оал вай цох. Белха кечал оал вай цох. ГӀазкхий меттала аьлча, орудие труда я из. Цу чу ручка чубода, цу чу хӀамаш тегаш бола маха чубода. МоллагӀа Ӏа цхьа хӀама хьадеш долча хӀама, из хӀама. Цу чу пхьех оал вай цох. Даара дале, малара дале, болх хьабара дале, моллагӀча хӀаман Ӏа лелаеча хӀамашта юкъера хӀама хьарам я. Далил да цун, عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه, пайхамара безагӀа болча асхьабех ва Хьузайфат яхаш саг. Цо йоах: «قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم», Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах укхо: «لا تلبسوا الحرير ولا الديباج». ДаьрегӀа яь йолча хӀамаш тӀа ма юхайийлаш. «ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة». ДошагӀеи дотагӀеи хьаяь пхьехашкара яа хӀама ма яалаш. ДошагӀа хьаяь пхьехашкара хӀама ма яалаш. «ولا تأكلوا في صحافها». Цар оаркхашкара даа хӀама ма даалаш. Цар оаркхашкара даа хӀама ма даалаш. Цар чура хий мала ма малалаш, даа хӀама ма даалаш. «فإنها لهم في الدنيا ولنا في الآخرة». Дунен чу я из кераста наха, амма бакъда къематден чу вай хургья. Ялсмале дахача дӀа бусалба вай пхьехаш хургья уж. ТӀаккха тхьовра Ӏадийса даьре тӀа ма дувхалаш яхаш дола къамаьл, кхалнаха, маӀа нах чу ма боагӀарий цу чу? Ӏам да из хьукам, Ӏам хьукам оал вай цох. Амма бакъда цхьаькха къамаьлах пайхамаро хьааьннад, صلى الله عليه وسلم, ер даьре са умматах болча кхалнаха Дала хьанал даьд. Дошо, дото хьанал даьд, амма бакъда моллагӀа украшени, хьатӀа йолаш йола хьулли оал вай цох, гӀозза а кхы йолаш йола хӀама, маӀача наха хьарам яьй Дала, дото чӀуг мел йоацар. Дото сахьат тӀа хьарам даьд. Кач эхкаш йола зӀанараш хьарам яьй. Уж мел дото яле а, еце а хьарам яьй, хӀана, кхалнаьха духар да из. Даьла наӀалт хилда кхалнаха тара беннача маӀача сага, маӀача сага тара еннача кхалсага, аьннад, цу чу пхьарсах ехкаш йола браслет, тӀаккха кач эхкаш йола зӀи, кхалсага духар да, из Ӏоэллача саго кхалсага тара венначарех ва шоана. МоллагӀа метте, моллагӀа йолча заман чу, хӀана аьлча Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, нахьи даьд, ер духар даим кхалнах мара хиннадац. Далил ер да имам ШафиӀий мазхӀаба, дошо, дото хьаяь оаркхо чу даар, малар мала йиш ца хилар, пхьехаш моллагӀа йолаш йола кхы а хӀама цар тӀа хилар. Амма да кхы а йола пхьех мегаргья. Дошо, дото лезагӀа яле а, бриллиантах хьадаь долаш дола оаркхангашкара хий мела йиш я хьа, чай мела йиш я хьа, платинах хьадаь долаш дола оаркхаш леладе йиш я хьа, из мо сахьат леладе. ХӀана, цул дезагӀа долаш я. ХӀана аьлча укх шин хӀама мара Даьла Элчано нахьи даь дац, бахьан фуд аьлча, къеча наха дегамаш кагдар оал цох. Вож хӀамаш къеча наха къоастадехац. فصل, цхьаькха дакъа даьд укхо, цӀенон доакъа хоттаденна. «والسواك مستحب في كل حال إلا بعد الزوال للصائم، وهو في ثلاثة مواضع أشد استحبابا». Сивак хьакхар суннат да хьона масса йолча хана, масса долча хьала тӀа, йоах укхо. Амма бакъда марха долаш волча сага делкъал тӀехье мел йоацача хана, делкъал тӀехье яхар, делкъа ламаза ха хинначул тӀехьа яхилга да из. Сивак суннат хилар хьадоагӀа далилашта юкъера далил да вай, Ӏаишата дийца хьадис, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «السواك مطهرة للفم». Сивак баге цӀенъеш йола кечал я шоана, «مرضاة للرب», АллахӀ раьза веш, Дала маьл луш дола деза Ӏибадат да шоана. Яъни имам Бухаре, Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да из. Фу вай сивак, хьанех оал вай? «الآلة التي تدلك بها الأسنان ويطلق على الفعل». МоллагӀа йолаш йола кечалашта юкъера кечал я из, церг цӀенъеш йола. Зубной щётка цу чу йоагӀа, моллагӀа йолча кхы а хӀама чу йоагӀа, моллагӀа да цхьа каьхат хьаийца, баге цӀенъеш хӀама хьакха чу йоагӀа. МоллагӀа а хьабаьккха, саьргех хьабаь шоттача йоагӀа, амма бакъда эггара езагӀа яр арак яхаш йола гаьнах хьаяьхар я, дӀа вайцига сивак аьлча, ӀотӀаязда дохкаш дола, из саьргаш да-кх уж зӀамига, хӀана Даьла Элчан, цох сивак йоахар аз, аьнна, Анаса, Ибн МасӀуда хьадаь къамаьлашта тӀехьара къамаьл да. Из хьакхар маьл ба, суннат да, деза а да. Амма бакъда делкъал тӀехьа марха долча сага хӀана хьакха йиш яц? Цун цхьаькха къамаьл доах Пайхамара, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Пайхамара йоах: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك». Марха долча сага делкъал тӀехьа цун багара хьайоагӀа, вайна цхьа талха хьаж хет цох. Амма бакъда АллахӀа гарга хоза хьаж йоагӀаш, мискал хозагӀа хьаж я шоана. ДӀа ма яккхалаш хӀанз тӀаккха, йоах Пайхамара, дӀа ма яккхалаш, сивак хьакхе, дӀа ма яккхалаш. Цудухьа шуга цу муш метте сивак хьакхар карахӀат да оал Ӏаламнаха. Фу яхар да карахӀат? Ӏа дича Дала бехк баккхац хьона, хьарам хӀама даь дац Ӏа, мега а мег хьона из. Амма бакъда дезагӀдар, кӀалдитад Ӏа. Цу дар дезагӀдар хьона, Дала маьл лургбар хьона Ӏа даь децаре. Сунната духьало яьй Ӏа. ФикъхӀа бабагахь вай суннат мел оал хай, фу яхилга да хой шоана? Парз дац, хьарам дац, карахӀат дац, мубахь дац яхилга да. ТӀаккха бидӀата духьал дола суннат дац из, бидӀата духьал дола суннат яхар Пайхамара никъ боацаш кхы а наькъа тӀавалар яхилга да. ХӀанз вай Ӏодийца долаш да имам ШафиӀий мазхӀаба ара а ваьнна, диъ мазхӀаба ара а ваьнна, шийна бакъахьа хетта никъ лелабар яхилга да, тхьовра вай белгалдаь пхе хьукмагахь. Цох бидӀат оал, из Пайхамара наькъа духьал додар да. А фикъхӀа бабагахь вай суннат да мел оал хай, парз дац, хьарам дац, карахӀат дац, мубахь дац яхилга да. Суннат яхачох мустахьаббун оал вай, маргӀубун фихӀи оал вай, мандубун оал вай. Цхьа маӀан да из. ХӀанз вай Ӏодийцар да из. «ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه». Хьадаьча сага Дала маьл лу, а ца даьчунна Дала бехк баккхац. А кхаь моттиге геттара суннат да из, аьлар вай. Мича хана? «عند تغير الفم من أزم وغيره». Баге хувцаелча. Азм яхар валлахӀи къамаьл ца деш, цхьа сахьат, ши сахьат, кхо сахьат даьккха ваьгӀав, цхьа мистал отт бага. Цу хана моллагӀа кхыча балхаца, кхы а болх моллагӀа бар ба. МоллагӀа йолча, во хьаж йоагӀа хӀама яьй Ӏа, кхы а болх баьб Ӏа. Цигача. «وعند القيام من النوم», наб яь хьалгӀаттача, наб яь хьалгӀаттача. ХӀана цу балха далилаш доагӀа, къаьстта далилаш доагӀа. Имам Бухаре, Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да, Хьузайфата йоах, Даьла раьза хилва цунна: «كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك». Пайхамар бийсан хьалгӀаттаре, йоах, сивак хьокхаш вар, يشوس яхар, يدلك яхар да, сивак хьокхар цо бага. ТӀаккха Ӏайшата дийца къамаьлашта юкъера къамаьл доагӀа, Даьла раьза хилва цунна: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرقد من ليل ولا نهار فيستيقظ إلا تسوك قبل أن يتوضأ». Бийсан вижа а, дийнахьа вижа а, пайхамар Ӏо а вижа, наб яь хьалгӀаттаре, сивак ца хьокхаш Ӏеш вацар, ламаз эца ше волавалалехь. Яъни Абу Давуда дийца къамаьл да из. КхоалагӀа яр: «وعند القيام إلى الصلاة», ламаз де дӀа мел оттача хана. Ламаз де дӀа мел оттача хана. Иштта «عند الوضوء», ламаз эца Ӏа мел ховча хана. Къаьстта баге цӀена яле а, еце а. Ламаз эца Ӏа мел ховча хана, ламаз де дӀа мел оттача хана сивак хьакхар да суннат да Даьла Элчан. ХӀана? Къаьстта къамаьл даьд цу хьакъехьа пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамаро йоах, хьадис дийцар имам Бухари ва имам Муслим ва, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, пайхамаро йоах: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة». Деллахь, сай уммата со хало хиларца кхераре, ламаз мел деча хана сивак хьекха аьнна парз даь тӀадилладар аз. لأمرتهم яхар амра ийжаб аьннад цо массаболча Ӏаламнаха. Парз даь. Но парз даь ӀотӀадилладац аз шоана, амма бакъда суннат долаш дола амар-м ду аз шуга. Боккъала оаш дора дика хетар сона из яхилга да из. ТӀаккха, وفي رواية عند النسائي في الكبرى وابن خزيمة, Сунан аль-Кубра яха жай да имам Насаичун, Ибн Хузайма яхаш, Сахьихь Ибн Хузайма оал вай цох, Мухтасар аль-Муснад, من أقوال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفعاله аьнна, цу тайпара жай даьд цо Ибн Хузайма яхачо. Ибн Хузайма малув? Имам ШафиӀийчун, цо кхебаь болча мутаӀаламий, цар мутаӀалам ва из, Хьафиз ибн Хьиббани мола ва из, ШафиӀий мазхӀабагахь боккха болча имамашта юкъера имам ва, воккха хьафиз ва. Цун жай а, эггара Бухари, Муслим жайнаш дӀадаьлча, керттера жайнашта юкъера цхьа жай да. Цо дийцад из, عند كل وضوء йоах цар, ламаз мел эцача хана. ДӀахо Бухари, Муслима дийцачо ламаз мел деча хана ма дарий, акхар ламаз мел эцача хана йоах. Духьал этта ши къамаьл дац, йоах Ӏаламнаха. Ши къамаьл да уж. Ламаз мел эцача хана, ламаз мел деча хана яхаш дола маӀанашта юкъера маӀан доал вай царех. ТӀаккха цудухьа шке сивак хьекхар, дезагӀа дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да, цӀена Ӏибадат да. Массайолча хана, массадолча хьал тӀа аьлча, Ӏохайча, водаш, воагӀаш, моллагӀча хана да Даьла Элчано хьакха аьннад-кх Ӏа сивак хьакхача, маьл хул хьона. Амма бакъда сивак хьекха бокъо яц Ӏа долаш довха деш, цергаш йовха еш. Цу тайпара сивак хьекха бокъо яц Ӏа. Ший пӀелг хьакхача сивак хулий, хилаций аьнна Ӏаламнах башха баьннаб, цхьаболча Ӏаламнаха хьай пӀелг Ӏа хьакхача да ламаз эцаш хана ламаз сивак хул йоах нигат даь. Амма бакъда имам ШафиӀий мазхӀаба керте жоп: хьай пӀелг Ӏа хьакхача, сивак лоархӀаргьяц вай цох аьнна. ХӀана, сивак фу я аьлча, моллагӀа гӀоргӀа хӀамах сивак оал ма аьларий вай. Лакхволча Дала суннат леладе, из болх лелабе товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.